Peb tuaj mus tos tsis nkawd tab sis peb peb leeg ces tseem tsis tau txog moo lawv tom los peb mus taug kev ua si tso. Taug kev ua si mus saib pas dej pem. Puas muaj ntses? Ua, puas muaj ntses, puas muaj os? Saib nws txawj khawm tes, khawm tes haib haib. Yog, tuav tes, tuav tes xwb, tuav tes rau nws. Tsis os. Muab kuv saib. It's grape. That is grape. It looks like grape tree. Plum tree ho. It looks like grape tree. Yeah, grape. Look at that. It come out up there. Look. Tsob ntoo butterfly saud yog. Txiv qaum poob saud ntag, koj pom txiv qaum twg? Twb tsis muaj txiv qaum nyob saud ntag. Zeeg tas os. Ua yog pub saud yom. Ces txiv qaum no, txiv qaum no. Puas luag av. Ub, nrov tshee. Peb cov nws tseem zoo kuj nrov koj tsuj nrov nteeg nteeg li. Poob av no ces peb txiv qaum no nab puas tau txiv qaum no. Ub, nplooj no na. No, mai. Koj li dua lawm. Yog pem tsis muaj txiv qaum mas, yog pem no muaj txiv qaum mas. Yog lawm, nplooj zoo nkauj. Qhuav qhuav yog, qhuav kuv tseem tsis tau qhuav. Txog ntawm kev, pas dej nyob sab pub pem kiag, saib tsheb zoo. Tsheb, tsheb los tso, mus tias tos tsheb, neb tsis tau luag hlo tos tsheb mus tso. Hello. Cia ceev ceev xwb. Mus kom ncaj txoj kev, mus kom ncaj txoj kev pem no. Tsis muaj os, lam xais kab tuaj os coob coob, ntshe os ya khiav tag os. Kev nco nco. Qab saib pas dej tsis muaj os li as. Lam xais kab tuaj txog muaj os puag lug. Nws qhia tias ntawd muaj paj tsis dab tsi no. Peb saib cov cherry, peb muaj cherry lawm sab. Cov cherry no. Peb laug sij hawm tos me ntsis, peb mam mus tos, tos lawv tas tawm school los tso. Yog mus li fab mas txog ib. Ua haib kiag tau, haib kiag yog txiv qaum yog haib me quav. Nws me quav. Hab xauj de, pem no ua niam. Haib kiag yog pas dej loj yom. Koj tseem mus tso pub tom no thiab. Pub tom no, dej txog tom no tias. Tsis txog ne. Ua yog tam sim muaj ib tsob, kuv saib muaj ob tsob li, tam sim muaj ib tsob niag me tsis me quav no. Nkawd ob leeg xyaum tib xeem thiab txawb txog pas dej ntej.